Kuv cia koj mus sim tau rab loj loj koj thiaj tsis hlub kuv. Yog ib zaj sab sij huam sau tuaj ntawm ib tug txiv tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau uas hnub no kuv tseem tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Ua ntej thaum kuv yuav los mus rau tus me txiv tsev ntawm no zaj me sab sij huam, kuv thov tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej yog cov tshiab tshiab nyuam qhuav nkag los rau kuv tshooj ntawm no, ces thov nej ho pab los nias kuv tiv tam subscribe rau kuv tshooj Kab Zuag Channel ntawm no thiab, kuv muaj lus ua tsaug ntau. Yog li no, yuav tsis pub nkim lub sij hawm, kuv yuav coj caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg los mus nrog kuv koom tus me txiv tsev ntawm no zaj me sab sij huam thaum pib kom txog thaum xaus seb nws ho yuav tham mus xaus zoo li cas. Yog li no tus me txiv tsev ntawm no, hnub no koj kuj sau tau koj zaj me sab sij huam tuaj mus rau kuv ua tus tham hnub no thiab. Koj kuj sau tuaj mus rau kuv hais tias nyob li ntawm koj lub neej ces koj txiv, kuv txiv twb tuag es kuv txiv twb tseg kuv niam peb los yog tseg kuv tej me kwv yau peb puag thaum peb lub hnub nyoog yau yau los lawm. Txij thaum kuv paub los ces kuv twb paub hais tias kuv tsis muaj txiv lawm. Kuv niam kuj yug tau peb peb leeg tub xwb, kuj tsis muaj ib tug nkauj tug muam nyob qhov twg. Thaum kuv lub hnub nyoog kuv loj hlob zuj zus tuaj lawm, vim hais tias muaj kuv niam ib leeg es kuv niam ua liaj ua teb ua mov rau peb noj xwb. Ces kuv loj hlob tuaj ces kuv niam kuj hais rau kuv hais tias kom kuv ua neeg txim txiaj, kuv tsis txhob tham hluas nkauj ua dog ua dig. Ces kuv kuj mloog li kuv niam hais, kuv kuj rau siab ntso nrog kuv niam khwv nyiaj khwv txiaj los yog hais tias ua liaj ua teb los txhawb nqa tej me yau los yog tias txhawb nqa kuv ob tug me kwv yau. Ces nyob rau thaum no ces kuv loj zuj zus tuaj ces kuv kuj caum kuv cov phooj ywg mus ua si, mus tham hluas nkauj ua si. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias kuv niam tus dab laug hlob hlob muaj ib tug ntxhais nyuam qhuav hlob kiag nrog kuv ib phaum neeg xwb. Es yog li no kom kuv tuaj mus xyuas dab laug tus ntxhais es seb kuv puas nyiam dab laug tus ntxhais. Vim hais tias dab laug los yog neeg ua liaj ua teb, lwm hnub kuv yuav tau los es nws ho tsis ua liaj ua teb, los yog hais tias ua qhov twg tsis yog es yog dab laug lawm, dab laug lawv thiaj li hais thiab lawv thiaj qhuab thiaj qhia kuv lub neej thiaj tsheej ib cuab ib yig. Es kuv niam hais li no rau kuv ces kuv kuj tau sawv kev mus xyuas dab laug ntawm no tus ntxhais. Ces kuv mus xyuas dab laug tus ntxhais ces dab laug tus ntxhais ntawm no kuj yog ib tug ntxhais loj siab cob xub ntxiag, tab sis nws lub hnub nyoog tseem mos. Nws nyuam qhuav muaj kiag 15 xyoos yuav muaj 16 xyoo xwb. Ces nws hais lus los kuj hais lus raug raug kuv siab es kuv kuj nyiam thiab kuv kuj nyiam thiab ntshaw raug dab laug tus ntxhais ntawm no kawg kiag. Ces kuv kuj mus tham tham dab laug tus ntxhais ntawm no tau ib nyuag ntu, ces kuv niam kuj hais tias tsis muaj neeg los mus pab kuv niam ua liaj ua teb. Es yog hais tias kuv yuav los kav tsij yuav cheem thaum kuv niam wb khwv tau nyiaj me ntsis lawm. Nyob rau peb sab teb chaws ntawm no ces yuav ib tug poj niam no lawv kuj tsis sau nqi taub hau na. Lawv kuj yuav ib tug npua los yog hais tias nrog vauv npaj noj haus me ntsis mus rau niam tais thiab yawm txiv noj xwb ces cia li ua tshoob ua kos, ces yeej tsis them nqi taub hau li. Ces kuv niam wb kuj tu tau ib tug npua loj loj lawm thiab ces kuv niam kuj hais tias yog li no ces kom kuv mus yuav. Ces kuv thiaj li tau hais kuv ib tug txiv ntxawm nrog kuv mus coj dab laug tus ntxhais ntawm no los ua kuv poj kuv sev. Ces kuv yuav tau nws ces kuv yeej hlub hlub nws tas zog no, ces wb mus ua tshoob ua kos tag los kuv yeej coj nws coj los mus nrog kuv ua liaj ua teb rau siab ntso ua. Kuv yog ib tug neeg me quav tsam tsawv, yog ib tug neeg tsis loj siab li luag tej, yog ib tug neeg hais kiag lo lus hais tias kuv yog ib tug neeg yuag yuag es muaj pob txha tsam tsawv ntawd, kuv tsis yog hom neeg loj loj siab siab, kuv yog hom neeg nka nkib yuag me aiv tsawv ntawd. Ces kuv tus poj niam ntawm no kuj yog ib tug poj niam loj siab ntshua rog dawb paug. Ces kuv yuav tau nws los nws yeej hlub hlub kuv, kuv yeej hlub hlub nws. Wb yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam kiag li, wb tseem hluas hluas xwb. Ces nyob rau xyoo kuv yuav kuv tus poj niam ntawm no tag, ces kuv tus poj niam ntawm no kuj hais rau kuv hais tias kom wb rau rau siab mus luaj ib daim teb cog pob kws pham muag es xob niaj tawm lwm xyoo wb thiaj li tau nyiaj los siv thiab thiaj li tau nyiaj ua peb caug los yog hais tias yuav npaj vaj npaj tsev ua lwm yam thiaj ua tau. Ces wb kuj rau rau siab los mus luaj teb na, ces wb luaj tau ib daim teb pob kws loj loj dav dav kawg nkaus. Nyob rau thaum lub sij hawm pob kws daj rhuv los yog hais tias twb zoo saum pob kws lawm, Nyab Laj twb tuaj yuav zom zaws lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ces pob kws tau tau nqis tas zog vim hais tias xyoo no yog ib xyoos uas neeg ua tsawg tsawg. Txhua xyoo ces sawv daws ua coob coob ces pob kws tsis tshua tau nqis na, tab sis xyoo no yog ib xyoos uas cov neeg ua pob kws tsawg tsawg ces tsis txaus Nyab Laj yuav li. Ces pob kws nce nqis tas zog ces wb kub kub siab tas zog na, wb ib niam txiv wb yeej rau siab ntso mus sau pob kws. Ces wb mus sau pob kws ces kuv niam laus laus lawm, kuv niam kuj coj tug me kwv yau nrog kuv niam mus hlais nplej tej. Nyob li ntawd wb niam txiv kuj rau siab ntso mus khwv nyiaj khwv txiaj los yog hais tias mus sau pob kws. Ces wb yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam kiag li, kuv yeej rau siab ntso mus khwv nyiaj hais tias xyoo tom ntej no ces wb mam muaj me nyuam xwb los yeej tau. Wb kav tsij rau siab ntso khwv kom wb lub neej caum kom cuag luag, es yus twb tsis muaj txiv lawm yus rau rau siab khwv kom luag teb luag chaw hais tsis tau kuv niam peb cov niam tub. Es kuv niam tuag kuv lub zog nthi mus khwv nim no tiag tiag. Kuv yuav tau kuv tus poj niam ntawm no los nws kuj yog dab laug ib tug ntxhais zoo, nws kuj los hlub kuv, los hlub kuv niam, los hlub kuv ob tug me kwv yau. Es kuv yeej tsis nco qab txob tsis nco qab txhawj. Tab sis nyob nyob muaj ib lub sij hawm los yog hais tias ib hnub wb mus sau pob kws, ces lub sij hawm ntawd maj maj tas zog lauj, ces pob kws tau tau nqi lawm thiab ces qaim hli ces wb yeej niaj hmo niaj hmo sau pob kws thiab xa pob kws los rau tim roob no vim hais tias nyob wb daim teb ntawd nyob deb kev tsheb me ntsis lawm ces wb xa sab tid los rau sab tim kev tsheb mus txog tim no. Ces tsaus ntuj ces wb niam txiv wb xa ib hmo ib hmo ib hmo lauj, ces kuv hais rau nws hais tias wb xa pob kws tau ob peb hmo no kuv nco koj tag npaum es kuv yeej tsis tau nrog koj pw li. No ces wb xa pob kws los mus tso rau tim no tab tom thaum pom kev txoog. Ces nws hais rau kuv hais tias kom wb xa ib fij pob kws coj los mus tso tim roob tso es txhuv tag lawm thiab ces wb los mus pem tsev no es wb los mus ev ib qho txhuv tuaj mus noj wb mam li rov qab tuaj mus pw nram teb. Ces nws hais li no rau kuv ces wb ev fij pob kws ntawd tuaj mus los mus txog tim roob tim txoj kev tsheb tim no na. Ces nws yeej ev pob kws ntau ntau los tso ntawd tab sis nyias mus pw rau nyias liaj nyias teb tag lawm. Ces wb los txog ntawd ces kuv tseem hais rau nws tias koj niam, ua cas wb yuav khwv ua luaj wb yuav tsis muaj lub sij hawm los pw es kuv niam tsis nco nco koj, kuv tsis tau puag koj ib pliag ib chim li. Ces kuv tseem muab nws puag rau ntawd. Ces niag pob kws ntawd yeej thaiv wb tag tiam sis mas muaj neeg tuaj yog hais tias thaum ntawd wb ho txhob sawv ces yeej tsis ua ntawd na. Tiam sis mas pob kws yeej thaiv wb tag, wb nyob rau sab pob kws ntawd sab nrad es teem cov hnab siab siab ntawd vij wb tag lawm. Ces wb mus zaum rau hauv ces sab sab ces wb tseem los so ces kuv tseem muab nws puag lias rau kuv lub xub ntiag. Mas peb cov niam txiv no, peb nyuam qhuav sib yuav tau tshiab tshiab mas peb yeej sib nyiam tas zog no. Ces yus ua yus tus poj niam thaum twg los ua los yeej tsis phiv tsis txhaum leej twg, yeej tsis txhaum leej twg txoj cai li. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv nco nws dhau lawm kom nws muab nws lub cev rau kuv. Ces kuv thiaj muab kuv tus poj niam ntawm no qhau kiag wb kuj pw ua ke los yog hais tias wb kuj sib hlub ib npag. Ces kuv tab tom nim no khawm kiag kuv tus poj niam ntawm no, ces tab tom ua ces tab tom zoo zoo nyob rau kuv xwb. Ces kuv tus poj niam ntawm no hais rau kuv hais tias yog li ntawd kuv ua kom zoo rau nws. Ces nws pw tuaj sab hauv ces kuv tuaj sab saud ces wb ua wb yeej tsis hnov ib tug neeg los kiag tab tom ua. Ces tab tom txog qhov zoo zoo rau kuv tus poj niam xwb, ces tseem hnov ib lub suab txiv neej hnoos ib suab nram no tom cov pob kws sab tom ntej tuaj. Ces hnov pa luam yeeb tsw ntxiag. Ces ua rau wb poob siab nthav ces kuv tus poj niam ntawm no nws hnov dheev nws xav tias tsam lawv pom wb, ces nws thiaj li tau sawv tsees tam sim ntawd. Ces kuv los rub ris kiag sawv tsees tam sim ntawd wb sawv xam ncig lees. Ces kuj muaj ib tug Hmoob tab tom ev ib fij pob kws los mus txog rau ntawm wb ntawd thiab nws tab tom tso plhuav nws hnab pob kws nws thiaj li hnoos ib suab. Ces kuv tus poj niam cia li ceeb li no, ces yeej hais kiag lo lus tag nrho hais tias ib yam li hais tias yus nrog poj niam pw. Ces poj niam cov phev los yog hais tias poj niam cov nim no kua ntawd tab tom los ces ua no rau nws ces nws ceeb. Ces ua rau nws cia li kem plab los yog hais tias nws cia li kem cov niag kua no lawm. Ces ib pliag zoj xwb los nyuam qhuav ntev kiag li 2 nas this xwb, ces nws cia li hais rau kuv hais tias nws mob plab heev dhau lawm. Ces kuv hais rau nws hais tias mob li cas kom nws pw kuv zuaj, kuv zuaj tag los nws hais tias tsis ntaug vim tias mob dhau nws mus tsis tau kev lawm. Ces thaum ntawd yus hluas hluas ces yus yeej tsis paub kiag na, yeej tsis paub hais tias nrog poj niam pw es ua li no es ho yuav kem phev los yog hais tias yuav nim no ceeb es cia li ua no. Ces kuv tseem hluas hluas, kuv tus poj niam no los kuj tseem hluas hluas tas zog, wb kuj tsis paub kiag. Ces mob heev dhau lauj, ces wb los mus tsis taus tsev li lawm ntag. Ces ho muaj ib lub tsheb tuaj mus thauj pob kws, ces wb thiaj li lav lub tsheb ntawd, wb thiaj kuj nrog lub tsheb ntawd los mus rau puag pem tsev. Ces wb los txog tsev ces mob tas zog ces nws ces quaj li quaj xwb. Nws yeej sawv tsis tau ntsug mus tsis tau kev li lawm. Ces kuv niam los txog ces kuv thiaj tau hais rau kuv niam hais tias niam, ua cas nyab ho yuav mob plab tag npaum li no? Ces nyab yeej rhais tsis tau ruam mus kev thiab mob dhau ces nyab yeej khaus nkaus lawm xwb. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias, kuv niam thiaj li muab kuv cab kiag mus nraum zoov, kuv niam kuj hais rau kuv hais tias me tub, kuv yog koj niam, kuv nug koj xwb koj tsis txhob txaj muag, yog hais tias nim no nyab mob li no es nyab puas tau, nyab neb mus ev pob kws neb puas tau pw ua ke, puas tau niam txiv ua ke, puas tau muaj neeg los phoo neb? Ces kuv thiaj hais kiag rau kuv niam hais tias niam lauj, muaj kawg, qhov ntawm koj ces muaj lawm lauj. Twb yog nyab wb ev pob kws ib hmos no wb yuav los mus tsev, wb ev ib fij pob kws los mus tso rau nram kev mas kuv nrog nyab pw ces tseem muaj ib tug Hmoob Yaj ev pob kws los tso ces nws tseem hnoos ib suab ces nyab ntshai nyab sawv. Ces tib pliag zoj ces nyab cia hais tias nyab mob nyab plab ces nyab ces mob plab heev tuaj heev tuaj li lawm xwb, nyab ces hws tas ces hws tawm tuaj lawm xwb, kuv tsis paub li. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias yog li no ces mob li no ces yeej tsis muaj yam tshuaj los kho tau li na. Nim no neb cia li mus rau puag pem nim no lawv lub zos pem toj, lawv lub zos Hmoob Thoj pem toj mas muaj ib tug yawm txiv Hmoob pem, mas nws lub npe hu ua Neej Tswb no na. Tus yawm txiv Neej Tswb pem mas nws thiaj li txawj tav cov neeg kem poj niam los yog kem txiv neej li no na. Mas koj cia li mus rau pem, koj cia li coj nyab mus rau lawv kom lawv cia li tav mas them nyiaj rau lawv. Ces kuv thiaj li muab kiag tsheb thauj kiag kuv tus poj niam ntawm no, wb mus rau puag pem tus yawm txiv Neej Tswb pem. Mas tus yawm txiv Neej Tswb pem mas nws tseem yog ib tug neeg hluas loj khov kho, tseem muaj dag muaj zog khov kho. Nws yog ib tug neeg thaj tsam li muaj li 30 xyoo ntawd lawm. Ces nws tseem muaj tub muaj ntxhais, twb tsis tau muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj ntxhais tiav nkauj tiav nraug tag lawm. Ces kuv coj kuv tus poj niam ntawm no wb mus txog rau pem tab tom yog lub sij hawm noj tshais tag nrho. Ces nws tab tom npaj npaj no yuav mus ntaiv pob kws, ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias yawm txiv lauj, tsam no wb tau, wb muaj mob lawm, koj txhob rawm maj mus es kuv nrog koj tham peb los tso. Nws tias es tham dab tsi me tub? Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias yawm txiv, hais kiag lo lus txaj muag hais tias nim no hnov lawv tias koj txawj tav plab es kuv tus poj niam no wb ev pob kws ib hmos nag hmo ib hmos los rau tag kis no. Ces wb los txog nram cov pob kws ces hais kiag lo lus txaj muag rau koj ua yawm txiv hais tias kuv tau nrog kuv tus poj niam ntawm no pw es muaj ib tug yawm txiv los es wb tau ceeb tau ntshai wb tau sawv lawm mas kuv tus poj niam mob plab kawg kiag. Mas kuv niam hais tias kom kuv coj tuaj rau koj tav plab no ces nws hais tias o, me tub lauj, yog hais tias koj tham ncaj ncaj li koj es koj tham tsis zais yog li koj tag mas mob ces yeej yuav tsum yog hais tias nws kem txiv neej li lawm no. Tsis ntshai os, yog hais tias twb tuaj txog ntawm no lawm ces tsis ntshai. Ces nyob li tus yawm txiv ntawm no nws kuj tso ub tso no cia, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias nim no kom es kuv cia li coj nim no nws los mus rau hauv txaj es pw ntawm lub txaj qhua rau nws tav. Ces kuv thiaj coj kuv tus poj niam ntawm no nkag los mus rau hauv lawv lub tsev loj. Thaum xub thawj mas nws yeej hais rau kuv hais tias me tub na, kuv tav nyab plab mas koj zaum ntawm no mas kuv thiaj kam tav nyab plab. Vim hais tias tav no ces yeej hais kiag lo lus txaj muag hais tias kuv yeej tav mus xos nkaus rau puag nram qhov chaw mos na. No ces nyob rau lub sij hawm no kuv kuj mus zaum ntsia ntsoov tus yawm txiv no tav. Ces nws hais tias nws tav zoo, ces nws yuav ib qho nyiaj pab mam li ntawm ib ob xees nyiaj nyob ntawm qhov kuv muab. Ces kuv kuj mus zaum ntsia ntsoov nws tav, ces nws yeej tav pem los mus xaus nkaus rau puag nram kuv tus poj niam qhov chaw mos na. Ces nws hais rau kuv hais tias kom tuaj mus tav peb zaug mas thiaj zoo, tuaj mus tav peb tag kis. Ces wb tav tav npaj no, ces wb los ces kuv tus poj niam kuj hais tias ib nyuag kheev zog lawm. Ces tag kis ces wb nyuaj nyuaj siab tas zog, ces kuv ib leeg mus xa pob kws nruab hnub, hmo ntuj kuv rov qab los mus pw pem zos cia kuv tus poj niam nyob. Ces tag kis thib ob ces wb mus, ces nws hais rau kuv hais tias tus yawm txiv ntawm no tej zaum nws tav tau kuv tus poj niam los yog hais tias nws pom kuv tus poj niam ntawm no loj dawb paug mos nyoos xwb ces tej zaum nws muaj siab rau kuv tus poj niam lawm. Nws cia li hais rau kuv hais tias me tub, yog hais tias cia kuv tav nyab plab mas thawj zaug mas kuv tav mas koj yuav tsum zaum, ho zaum thib ob mas cia kuv tav kuv lawm xwb. Ces kuv hais tias ua li lauj, tsuas hais tias koj tav ho zoo ces kav liam puas chawj. Kuv los kuv yeej tsis xav li cas rau koj li os yawm txiv, koj los kuv yeej saib koj tas li yog kuv niam kuv txiv, es kuv los yeej tas li koj me tub me nyuam es tsuav kom zoo xwb. Ces kuv kuj zam txoj kev dav los yog hais tias kuv kuj xav hais tias tej zaum yus twb ntsuag ntsuag no, nws twb pom ntsoov tias peb cov niam tub ntsuag ntsuag no tej zaum nws yuav saib taus kuv. Ces nws cia li coj kuv poj niam ntawm no mus tav rau hauv txaj es mus kaw kiag qhov rooj txaj rau hauv lauj. Ces kuv zaum sab rooj nraum no, muaj ib lub rooj nyob rau sab txaj sab nraum no, ces kuv zaum sab nraum no na. Ces nkawd mus tav rau hauv ces kuv yeej tsis hnov nkawd hais lus li. Mus tav ntev ces kuv tsuas hnov tus yawm txiv no hais tias tav los txog qhov no puas ntaug, kuv niam qhov no puas mob, ces kuv hnov yawm txiv hais no xwb. Ces ib pliag ces kuv cia li hnov kuv tus poj niam nroo ob peb suab ib eg xwb, ces nkawd kuj tawm los lawm thiab. Ces wb los mus tsev, ces tag kis thib peb wb tuaj mus tav. Ces kuv tus poj niam cia li hais rau kuv hais tias koj txiv, liaj teb ntxhov hnyo, tej pob kws nram teb los nyob pawg lug tiv nag xwb. Ces koj kav tsij sawv ntxov mus nram teb es kuv mob mob kuv mus tsis tau, ces wb mus pem los nws cav tsis pub koj zaum ntsia nws tav lawm. Es kuv mus ces nws tav nws ib yam li nag hmo wb mus lawm xwb, ces yog li no koj nyob es koj npaj npaj no koj mus nram teb, vim tias wb mus pem lawv los txog ces twb lig lig, ces koj twb mus txog nram teb los lig lig lawm. Ces koj npaj pub qaib pub npua es koj mus nram teb na, es kuv mam li caij tsheb kuv mam mus kuv. Ces nyob rau thaum no kuv kuj xav hais tias kuv tus niam tsev yog ib tug niam tsev hlub kuv kawg kiag, ces kav liam puas chawj cia nws mus. Liaj teb los ntxhov hnyo, vim hais tias ob peb hnub ntawd ntuj los los nag thiab pob kws los tub tub nag tsam pob kws tuaj kaus. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias ua li los ua li mas, ces koj mus es koj mus los txog ces koj los nyob twj ywm es koj tsis txhob mus ua ub ua no, ib tsam pliag ho sab ntxiv. Ces kuv npaj ub npaj no, kuv mus nram teb kuv yeej tsis nco qab ras txog hais tias kuv tus niam tsev ntawm no yuav mus sim li ntawd. Ces npaj no nws mus tag los, ces nws mus rau tus yawm txiv Neej Tswb ntawm no tav nws plab ces mus ces xyov ob niag ua ob niag li cas no kuv yeej tsis paub. Ces kuv mus nram teb ces kuv mus tau ib hmos ces kuv rov qab los. Ces kuv hais rau nws hais tias puas mob lawm, nws hais tias ntaug lawm tsis mob lawm. Vim hais tias tus yawm txiv no txawj txawj tav mas tav ib zaug mas zoo zog, ob zaug ces zoo zog, zaum thib peb ces zoo hlo lawm. Ces kuv tau nqa ib qho nyiaj mus them kiag rau tus yawm txiv. Ces kuv muab ob xees rau tus yawm txiv ces nws hais rau kuv hais tias nws tsis yuav vim hais tias kuv ntsuag ntsuag no es nws yuav ib xees xwb es nws rov qab muab ib xees rov qab rau kuv. Ces kuv kuj zoo zoo siab tas zog, kuv kuj ua nws tsaug. Ces nyob rau thaum no ces kuv los mus tsev ces kuv tus niam tsev wb mus rau nram teb, kuv poj niam wb mus nram teb. Ces kuv poj niam ces tab hais rau kuv hais tias kuv niam yog ib tug niag neeg me, ib tug neeg tsis muaj zog. Es ev pob kws los niam qaug dog qaug de, ho mus ntais pob kws los nws niam ntais tau ob kawg mas kuv ntais tau ib kawg xwb. Kuv tus poj niam no mas nws yeej hlub kuv tas zog tas zog, nws yeej hlub kuv tau ib lub xyoos. Mas nws yeej tsis cem kuv, tab sis mas dua li nws muaj mob no kuv coj mus rau tus yawm txiv no tav tag los. Ces nws pom kuv phem li ub li no, nws hais tias kuv mas niam ua tsis zoo li ub li no. Ces wb mus xa pob kws, wb ntaus pob kws los muag tag los nws hais tias muab cov nyiaj rau nws khaws cia. Wb mus pw hmo ntuj ces kuv nrog kuv tus niam tsev ntawm no pw, kuv nrog nws pw, kuv caij nrees sau nws plab. Los nws yeej hais rau kuv hais tias kuv niam tsis muaj zog nrog nws pw, es kuv khov khoom es niam tsis tshua muaj zog kiag li. Ntshe yog kuv yuag dhau lawm es kuv qhov khoom thiaj li tsis muaj zog, kuv rab yaj phom thiaj li tsa tsis tau. Nws mas nws niam xav ua cov txiv nim no khoom muaj zog ua mas tsib plaub ntais mas ti nkaus puag pem nws pauj ntaus xwb. Nws hais no rau kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias koj twb tsis tau xyaum dua es koj twb ntsib dua los cas koj hais dab tsi li koj? Nws hais rau kuv hais tias nws yeej tsis tau ntsib tiam sis mas nws pom tej txiv neej loj loj mus da dej tej mas lawv mas qau nim tawm tawm nrov npeeg mas ntsia mas nim luaj nkaus ncauj npab thiab ntxim li yuav ntev li ib ob dos tej ntawd. Kuv mas mus da dej mas kuv mas khoom mas niam me ais paub leg twb tsis paub hais tias muaj qhov niag khoom nyob ntawd. Ces thaum no kuv tus niam tsev ntawm no thuam thuam kuv tas zog ces thiaj ua rau kuv xoom xaim kuv tus niam tsev ntawm no. Ces kuv hais rau nws hais tias txawm li cas los koj tsis txhob hais li koj, twb yog hais tias kuv nyiam nyiam koj kuv thiaj yuav koj, koj los koj kuj nyiam nyiam kuv koj thiaj yuav kuv. Es lub loj loj los yog luag li, ho kuv me me los twb yog koj li, koj tsis txhob hais li koj rau kuv. Kuv hais no rau nws, nws hais tias ib tug niag neeg qau me li kuv es kuv niam muaj cai hais li no rau nws thiab. Nws li nws paum loj loj, nws xav tau ib tug txiv loj loj qau loj loj kom phim phim nws xwb vim hais tias nim no nws tsis xav yuav ib tug txiv qau me me li kuv. Yog nws ruam thiab nws mloog nws niam nws txiv hais, nws niam nws txiv pom zoo kom nim no nws yuav kuv nws thiaj li yuav kuv xwb. Nws mloog tej niam tej txiv hais, tej niam tej txiv quab yuam, es nws lam ua raws li lawv lo lus hais xwb, hauv nws lub siab ces nws yeej nyiam ib tug txiv loj es qau thiaj loj. Nws yeej hais no rau kuv mas ua rau kuv tu siab tas zog. Kuv tsis quaj los kuv kuj lub kua muag niam ntws si hais tias kuv twb txom txom nyem ntsuag ntsuag no, es kuv niam yuav tau kuv tus niam tsev ntawm no tau ib lub xyoos, nws niam hlub kuv tas zog. Kuv ua dab tsi hnyav los nws niam hais tias tsis txhob ua hnyav hnyav, tsa ib pliag ces ho muaj mob, es nws niam pab hlawv hlo kuv. Tab sis tau peb hnub kiag los no es cas nws yuav coj txawv thiab yuav coj nws tus cwj pwm txawv tag npaum li. Ces kuv kuj tu tu siab rau kuv tus poj niam ntawm no, ces kuv tus poj niam ntawm no ua phem zuj zus rau kuv. Ces nws cem kuv hais tias ib tug niag neeg zoo li kuv nws tsis xav yuav lawm, nws yuav nrauj kuv. Ces nws cia li mus hais nom hais tswv, nws cia mus hais nais npab tuaj, ces nws cia yuav daim ntawv nrauj. Ces wb lub neej mus tsis taus vim hais tias wb tsis tau muaj ib tug me nyuam kiag. Ces wb cia li muab lub neej sib nrauj ntawd nthav, wb cia muab lub neej tham tsuag tsuag ib hnub, wb cia muab lub neej nrauj tag. Nyob li ntawm kuv ces kuv tu siab tas zog, kuv yeej tseem nco kuv tus poj niam ntawm no kawg kiag, kuv yeej tseem hlub nws kawg kiag nyob rau hauv kuv lub siab lub ntsws. Niaj hnub nim no kuv yeej tseem tseg tsis tau kuv tus poj niam ntawm no kiag, kuv tseem nco ntsoov nws lub ntsej muag los yog hais tias cim ntsoov nws los me lus rau hauv kuv lub siab lub ntsws ntawm no tsis tau ploj. Tab sis kuv muab kuv tus poj niam ntawm no nrauj tag nrho tau kiag ib lub hlis tom qab xwb, ces hnov kiag hais tias kuv tus poj niam ntawm no mus yuav tus yawm txiv neej tswb nyob rau pem hauv zos. Ces kuv thaum no ces kuv mam paub hais tias tej zaum ntshe nws mus sim tau tus yawm txiv neej tswb ntawm no lawm nws thiaj tsis hlub kuv. Es kuv thiaj paub hais tias kuv tus poj niam ntawm no mus sim tau rab loj lawm, kuv rab me me ua tsis pom khawv los yog hais tias ua tsis txog nws qhov chaw nws nyiam nyiam. Ib sim neej no ib tsoom me phooj ywg, yog hais tias nej muaj ib tug poj niam nej yuav tsum hlub nej tus poj niam. Yog hais tias nej tseem nco nej tus poj niam npaum li cas los nej yuav tsum coj mus kom deb deb ntawm txoj kev tsis muaj neeg los dhau thiab ua dab tsi yuav tsum ua zoo saib. Es nej tsis txhob li kuv es cia kom tej poj niam ntawm no kem txiv neej ces ho yuav coj mus rau luag tav. Es coj mus rau luag tav ces luag pom yus poj niam zoo nkauj ces luag cia muab yus poj niam ua des ua npua, yus poj niam ntsib luag rab loj, ces yus poj niam cia li tsis xav hlub yus. Yog li no, zaj me sab sij huam kuv muab coj los tham ntawm no, kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsis muab coj los tham rau saum tshooj huab tshooj cua saum no li. Tab sis yeej vim yog kuv hlub hlub koj, es kuv niam coj koj mus tas plab rau ub rau no, koj thiaj mus sim tau rab loj loj es koj thiaj tseg kuv nyob ib leeg nco koj. Koj thiaj li sawv kev tsees ntawm kuv lub xub ntiag mus yuav lwm tus los yog hais tias mus yuav tus neeg tav koj plab. Es koj twb tsis xav hlub kuv es chim chim kuv lub siab, kuv thiaj muab wb txoj kev niam txiv coj los tham kom tag nrho rau saum tshooj huab tshooj cua saum no. Yog li no, kuv Kab Zuag Kws muab tus me txiv tsev ntawm no zaj me sab sij huam coj los tham xaus li no xwb. Es peb mam li sib ntsib dua rau zaj txuas ntxiv tom ntej no, ua tsaug.